Ningĩ kwa kũsiĩwa ũteti mũvyũ katĩ wa mbunge kuma silikalĩnĩ ya katĩ me vala maumĩte kyamanĩ kya Wiper na angĩ kyamanĩ kya UDA na ala me vakuvĩ na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Kyathĩnĩ kya mathiko ma Tungulu, mũmbunge mũsakũe na kyama kya UDA nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Bomet East, Richard Yegon, nĩwekũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kavindanĩ kala watata kũthoosya ũteti wa President William Ruto ĩkomanonĩ na kũkwata maũnyungunyĩsyo ma ũito kuma kwĩ ene nthĩ. Atongoi angĩ ala me ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza na ala me vakuvĩ na Rigathi Gachagua maikatha ngwatanĩo ya ũlei na mũno Stephen Kalonzo, vala mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka waweta kana nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩla yĩvo ya ũlei, Kalonzo nĩwe wĩ kavaa na ala angĩ mayaĩlĩte o na vanini. Mũyumbe Richard Yegon ndanethĩwa na ĩvinda yololo aitata ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũthengeea kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza na kwenda ũweta President William Ruto ta wĩna ĩvinda yĩasanga nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Ene nthĩ ala mevikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ maimwĩsya ũkemi kwĩthĩwa maileana na ndeto ithi. Kalonzo Musyoka has been trying for a long time. He has never been the president. He has been supporting somebody else. Can you ask him to talk to us nicely? Because President Ruto is going to be there for the next 10 years. I'm saying so. I have the right to say something. And I have to pass the message. Kalonzo has been missing the target for a long time. And we want to tell these other people from the other regions to give us. Ayumbe angĩ na ateti ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmaendee na ũkatha ngwatanĩo ĩla ĩendee na ũtwaĩw'a nĩ atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei. Maiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩminĩte na ũvalũka na ũendee na ũkenga mwene nthĩ na vai mawatho mayo yaaĩsa kwĩanĩsya, na kĩla kĩvo oyu nĩ atongoi kũendeea na ũkwatana na kũmantha ũtongoi mwaĩlu, na atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei mena wĩki kana nũtonya kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya kuma mathĩnanĩ kĩvathũkany'o. Tukisema tutatengeneza uchumi, tutalete dawa, tutalete kazi ya vijana, hiyo yote haiko. Nashukuru wabunge wa area hii, Mount Kenya South, kwa sababu wakati wa ku impeach Gachagua walisimama na sisi. So the best thing that Kindiki should do is get out of the deputy president's office because he is there illegally. Mimi kama mfuasi sugu wa Wamunyoro, mimi najua Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua and others wenye watakuwa like-minded. Najua siku inakuja watakaa chini, wataongea. Wakishindwa kuongea, najua watanituma, wataleta Mule, wataleta huyo mwingine, na tutatoka na mwenye atakuwa presidential candidate na atakuwa mmoja. Wakamba, tusidanganywe na mtu. Sisi tulienda huko Wamunyoro, Wakikuyu wakatuambia wako na sisi. Kwa hivyo sisi tushikilie Stephen Kalonzo Musyoka ndio akuwe kiongozi, ndio akuwe rais wetu, kwa sababu safari imeanza na hatutakoma kamwe. They say the writings are on the wall. Ona vai mwana mautinda teleemete mũno. Tĩthũmbany'e, nũndũ andũ ala meũtamũka ati tũngojee 2032, mambe tũkũlya tĩkeetha va? Syana ikeetha isoma va? Tĩkeetha tĩia kyaũ? Na maisha makeetha mavya ata? Hapa hakuna tafadhali. 2027, there is no U-turn. Kalonzo Musyoka nĩnaĩ wa Munyoro, na meethĩa maũndũ nĩ sawasawa, we are set nũndũ wa woo. And tienda mwashuo, thĩ nĩ kusema na kuona haki imetendeka. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka, na kĩvũthĩĩsya mũno ngwatanĩo ĩla yĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, ĩweta kana atongoi angĩ ala me ngalĩkonĩ ĩno maitonya ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya kwĩthĩwa mena mathĩna kĩvathũkany'o, na mũtongoi ũla wĩ kavaa ngalĩkonĩ ĩno no Kalonzo Musyoka. Ala matetheeisye kũkũna kura kwĩnũkya Gachagua. Na vaa vai mũndũ wĩsene na Gachagua mbee wakwa, and he remains to be a very close friend of mine, for your information. But there is a difference between friendship and politics. of development for my people. Mwĩkale mwĩsĩ. The moment he started the narrative that you do not need to benefit as Kamba people because you do not have enough shares. Hapo mimi ndio nashangaa ati wengine hapo wanasifu Matiang'i. For what business? The same fella, wakati wa Uhuru mmekuwa juzi mnasema this guy anaua watu, anaweka River Yala. Let us be honest with ourselves. Because if we are not careful, katika hiyo watu yote, yule mtu clean kidogo hapa ni Kalonzo. Hao wengine ni kule kabisa. And we will be here to witness. God bless you all. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũyumbe wa kĩlungu kya Kathiani Robert Mbũi aweta kana President William Ruto ndesa ũlasimĩthya ene nthĩ ma Kenya maũndũ ona amwe, na nzama ĩla ĩsa kũiwa ya ũnyuvani na mĩvaka ti mbaĩlu, na vai ũndũ ona ũmwe ũtonya ũsiĩĩa ene nthĩ ma Kenya kũsakũa mũtongoi mwaĩlu na ũtonya kwovosya nthĩ ĩno. IEBC has already been, names have been forwarded to parliament, but there was no consultation. Party leader wa Wiper was not consulted. Any of the leaders within the side ya People's Loyal Opposition were not consulted. Na hiyo ndio tunajiuliza, we will try what we can, hata tutaenda kotini. Lakini what we have seen ni kwamba wale wamechaguliwa, some of the people that have been named as commissioners ni rafiki and cronies of the UDA brigade. One of them is a relative, an in-law of a senior cabinet secretary of UDA in the government. Yule ambaye anachaguliwa kuwa chair apparently is a very close friend of Josphat Nanok, who is the deputy chief of staff in State House. Sasa tunauliza, haki itakuwa wapi kama wale wanakaa State House ndio wanapewa nafasi ya kusimamia kura? Lakini the last message amepeana ni hii. It does not matter, Mr. President, even if you appoint yourself as the chair of IEBC, Kenyans are tired. In 2027, asubuhi, tumesema kitu moja, RMG, Ruto must. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.